Сергей Александрович Майнагашевті пістің чонда Сибдей Том адынаң чахсы таныпчалар. Ол хакас литературазында кибелісчі чіли саблан парған. Пылтыр тізең аның узын пӧзік паалап, ағаа Хакасия ӱлгӱ пазынаң Моисей Романович Баиновтың адынаң литература сыйы читірілген. Баинов адының сыйы ол таңмалығ ниме. Я. Моисей Романович ол мындағ улуғ кізі нимес. Пілдістіг, вот, хайди-да кізі хаҷан, кізілер кізіні хайди-да идӧк кӱстен паалапчатса, ӱлгӱ дее сағынаң алза чізе паалапчатса, ол, мин санапчам, мында хомай нимес тее чоғыл, уламох анда кӧмес ахча чығас пирчелер чізе, 100 000 салковай. Я, ну, чирде мында толып халбинча, хайди даа полза. Че мында мағаа даа ӧӧні ниме мында. Сынап чоохтаза, хайди-да Моисей Романовичтең анда тіріге чоохтасхан, вот мында мағаа иң пааластығ. Ол редакцияда тоғынчатхан, а мин радиода тоғынчатхам. Ол хайди-да мині хығыр килген полған ниме, кил тіпче ниме. Редакцияда анонимус пар, да, ну, тіпче, мында сыйығыс пар. Хайдағ сыйығыс, мин пілбеем анда даа. Мин анда даа ещё чыындылар сыхханнар полған. Ол хығыр, мин андар парғам, анаң ол сығар килген мындағ алғый хрустальный. Хрустальный килген алғый. Конфет сатчатхан. И ол аны алча, ма, тіпче, вот, и чоохтапча. Победада, кинотеатр Победада тігде чізе, ол, ниме, анда тіпче, хайдағ-да марығ полған, литература же кізілер анда араласханнар, а ол жюриде одырған. И анда тіпче, орындағы кибеліс пасчатхан кізілер аразында, тіпче, Сеге артыс салған тіпче аны. Пірдее пирбеендер анда чізе. Сибдейге артыс салған. А мин уже Сибдей Том анда полчатхам. Ол аны мағаа сығар пирче. Сағамғы туста чииттер аразында кибелістер пасчатхан кізілер табылар ох. Оларға улуғлары чолларын ас пирчеткені уғаа чахсы оңдай. Позы Сергей Майнагашевке чолын азып, ідӧк саблығ кибелісчібіс Моисей Романович Баинов чахсы хабас пирген. Пастағы чыындыны мағаа Моисей Романович кӧр пирген 96 чылда, ол хайди-да чолға пирген, и чол мағаа ас пирген, сынап чоохтаза, ол хайди-да хуяқ тапсхан мині. Пу Илбек чазы, Великая степь киңдегі кибелістер алнында, ол чыынды алнында анда кіріс чооғын пас пирген. Мында, ну, мин сағынғам, ол чӱрек кӧдір пас пирген анда, я. И мин чӧпсінчем амға читіре Моисей Романовичха. Піреезі кибелістерні кічігдең пасча. Сибдей Том олаңай нимес кибелісчі полчатханы аның чуртас чолынаң палғалыстығ полар. Поэттер чӱректең пасчатсалар, минің кибелістерім мистең парчатхан осхас, чарытча позының чайаачызын ол. Че стихтар пас кӧрем, ну, нимезі ползын, стихтар, я, аның оңдайын піл кӧрерге. И чиитте, мин 24 частығда андағ сағыстар одырыбысхан полған, анаң мин істес пол кирек тее, кибеліс оңдайларын істезіг хоостыра мин андар кірген полғам ол чолға. И анаң ХГУ-зар кіріп, ол филология пӧлиинзер ӱнетін ӱгренерге кіргем, хакас тілін ӱгренерге кіргем, мин кибелістерні ӱчӱн, а пазағы ӱгренерге ӱчӱн. Паза піліспеем мин анда, сынап чоохтаза. Хайди-да анау 30 часха чиит полғанда кӧмес-кӧмес оңарысхам, нимедір анда кибеліс. Анаң анда монография пазарға киліс парған, істезігліг тоғыс «Становление и развитие системы хакасского стихосложения». ХакНИИЯЛИ-зар мині ал полған полғаннар. 93 чылдаң сығара, 98, хайди-да 2002 чылларға, 98 чылға читіре мин толдыра ставкаға тоғынғам, анаң анда ӱзӱктеем. Че тоғысты ит салғам, істезігліг тоғыс мин полған. А кибеліс пасчаң ол істезігліг тоғыс хоостыра кіргем мин. Вот. Мин істескем, нимедір ол кибеліс. И анаң істескен аразында кӧрерге кирек, хайди ол иділче, че кибелістің изі тӱбіне тӱзерге кирек, анаң пас кӧргем кибелістерді. На, піди пасчатхан зе. Анаң пасчатхан аразында, ямбтар анда пар полтыр, харайлар, анаң оларны кӧрін сыхчазың. Анаң сағынчазың, а мин пу кізі чіли пас полам ма, чох па? Сағамғы туста кибелісчінің прай читі чыынды чарыхха сыххан. Иң килкімі пістің литературада наа, пасхачыл оңдайлығ медиароман полча. Роман нимедір ол, ол прай стильлерді пірге піди чыып, аның, ну, винегрет орыстап тирбіс, я, ол стилевой винегрет. Аның позының сюжеті поларға кирек, хайди-да, вот, хайди-да сағыс пілістіг поларға кирек. Ну, ол роман, и анда чол килкім ниме мындағ кибелізінде, я, андар хайди-да ниме чолахтап саларға сірер. Мин мында тӧстенген полғам. Андағ істезіг же пар, Михаил Михайлович Бахтин. Аны теория романа, минің кӧңніме кірген, хайди ол чоохтапча, нимедең ол роман, и аны хоостыра мин пу романны пӱдіргем, аның сағызы хоостыра. Аны хости, анда, мин анда пір наукаҷа трактат. Ещё андағ жанр, істінде, романның істінде 2000 строка, наукаҷа трактат. И ол адалча минің «Хан Тигір кимезі», орыстап «Ковчег Тенгри» аны адапча. Пір сӧснең чоохтаза, Хан Тигір киректерінеңер наукаҷа трактат Виктор Котюшевтің сағыстарын хоостыра, мин анда пис категорияда ит салғам. Анда орыстап чоохтаза, ол пространство, мин аны холый тіп адап алғам тадарнаң. Анаң гравитация сӧс пар, я, гравитацияны хайди хакаснаң тілбестеп поларға. Мин тілбестеп полғам, іткіс кӱзі ит полғам, я. Ол іткіс кӱзі, аның смыслы іткіс. Ол прай ниме олар, пір ідіс тилчелер. Я, олар піди тартысханы чоғыл, ітчеткені пар. Кӧбізі тіпчелер, притяжение же. Ол сынында чоғыл. Прай ниме ідіс, анаң даа космос пар. Анаң піреелер, вот, ол анаң ох-тек оңдайлары, то есть прай ниме олар нимеге пӧлчелер. Анаң ікі ле килкім категория пар. Ох-тек, ол частица орыстап тізе, паза вещество. Я, олар ох-тектер ағаа пірігіселер. Ох-тек пірігістері мин аны адапчам, паза гравитация, іткіс кӱзі. Паза Хан Тигірде пірдеме чоғыл. Пу ла ӱс килкім нименең пӱтче. Пространство ол холый ниме, ол, ну, хайди дее, аның хати чоғыл пространство. Піс ам одырчабыс, я, холый тізе, аны піди хатыға тут поларбыс. А прай ниме хатығ. Пір холый, и паза ол холый істінде хатығ ниме пар. Пространствода айланча материя. То есть, уяланча материя, иди тіп сорсаң. Сергей Александрович чайаачы тоғыста ла нимес, ідӧк олаңай чуртаста пастағҷы поларға, позына наа пілістер алып, чуртасха наа нимелер кирерге кӱс кізі. Іди ол халғанҷы тустарда «Хакас чирі» газетада сайт кӧрігҷізі полып істенген. Мин сайт кӧрігҷізі полғам, сайт иткен, мин позым итпеем, анда Хакасия фирма иткен, мин кӧрігҷізі полғам, мин пір саринаң алғыстабызарға сағынчам Родион Дмитриевичті Сунчугашевті, ол андар мині хығырып, оңдай пирген ӱчӱн тоғынарға чізе, ол сайттаң айғас. Ана газета килер алнында мин сайттардаң азынада айғас полғам чізе, 2008 чылда. Ноға мин сайттардаң даа айғасхам, пу кибелістің ӱчӱн, сынап чоохтаза. Хаҷан мин піл полғанда, пу кибелісті сайтха идіп, сайт технологияларын ӱгреніп алар ӱчӱн, мин аның ӱчӱн, минің ӧӧн мотивация ол полған. Аннаңар даа ниме. А пасха нимелер ол уже хости парчалар, хостаңдар чізе. А ӧӧн сағысты хаҷан кізі ит полза, анаң, может, хайди-да уже кізі ит салған чізе, анаң пасха ниме идерге кирек. Ам ноо нименең мин айғас парчам, ӱгредіг кирегінең. Пу ортых оңдайнаң, ноға. Пазох ол хакас тілі. Пазох кибелістердең палғалза. А кем минің кибелістерімні хығырар даа? Мин ол хакас тілін пілбинчеткен кізілерге пасчам, анаң, ам, кізілерге ӱгредерге кирек хайди-да, чтоб пас салған кибелісті хығыр ползын, синге хайди-да, ам, кемні-де ӱгредерге кирек. Иди ол чӧрчем. Пу ортых технологиялар, дистанционный технологиялар, ортых ӱгредігліг технологиялар. Ол, пілдістіг, тіріге чоохтасханнаң ол, я, тіҷең, аның орнына турбас, че андағ даа полза, пӱӱнгі туста ол мындағ хоза хандыр матлама оңдай. Чайаачы ус хакас тілін интернет пастыра нинҷе-де чыл апарча, че кӧні пу кирекнең 3 чылҷа айғас парир. Ортых ӱгредіг адапчам мин аны. Тадарлап дистанционное обучение, орыстап чоохтаза. Мин санапчам, піди образовательный технологиялар, пу піліс алҷаң технологиялар пӱӱнгі туста ол, мин оғаа санапчам, тренд парча. Чӧрче, ол трендовый ниме. Ноға кізі пілісті ам кӧбізін кӱстенче ал поларға интернет пастыра. Ну, пілістіг, пістің пу традиционная система образования, орыстап чоохтаза, ол тоғынча, че хоза ам пу оңдайнаң тоғысчатхан технологиялар ам матап ӧстіктілер, халғанҷы 5-7 чылда иди тіпче. Олар вот андар хайығ салчалар. И пілістіг, ну, интернет кирек, я, ниме кирек, ортых ӱгредіг, дистанционное обучение. Интернет, да, мағат, конечно же. Анаң тиріглер. Тиріглер, ну, пілістіг, смартфон, планшет, компьютер. Я. Я. Кирек. Пу тиріглер, ну, мин ӱгредіг системаны айғасчатхан кізі, конечно, кӱстенген мағат компьютер ал поларға, ӱдіске кіріп ал полған. Анаң кирек сайттар. Конечно, интернет ол сайттар. Сайт аймах пасха нимелер пар. Кізінің анда чоохтазарға хайди кирек. Телефон, пурнада чоохтазарзың телефоннаң, анаң пирчезің ссылка, мин кӧбізін ВКонтакте тоғынчам. Халыхчам сайттары, ол социальные сети мин аны орыстап адапчам. Я, ВКонтакте кӧбізін, Одноклассникиде парзын, но мин кӧбізін ВКонтакте палғалыстым. И паза YouTube. Ноға, ниме кирек ВКонтакте, ол кирек кізінің палғалызығға. Палғалызығға, и андох ӱмелерді ас поларға чарир, группаларда, и андар информация кире сурарға, и мындағ реклама. А позы ӱгретчең нимелері, ну, конечно, уже палғалызығға Скайптаң, Зумнаң. Пасхалар ещё пасха нимелернең тузаланчалар. Мин хайди-да мынаң кӧрдім. Ам даже Телеграмнаң тузаланарға чарир, ещё хайди-да нимелер, ну, кӧптер пар. Мин мынаң ниме ит парғам. Нимезі мағат Скайптың. Скайптың анда час хоостыра ограничение чоғыл. 1 час, 2 час, Зумнаң 40 минута. 40 минута, анаң хатап тикке ниме итчезің, 40 минута, анаң хатап перезагружаться полып, хатап кірерге кирек, а Скайптың анда чоғыл. Пос ӱгредіг оңдайын піди таныстырар тоғазығлар полбинча даа. Ӧӧнінде сағам прай телефон пастыра иділче. Че кӧзіт пирер ӱчӱн Сергей Александрович мындағ тоғазығ иртірібіске удур парған. Мин ит полғам постың сайтын, то есть, конечно, ит поларға кирек полған, ӱгрен полғам сайт, идерге хакастілі.ру, минің сайт пар, хакас тіліне чарыдылған. Анаң Ютубта пар «Хакасский язык плюс» теен ӱнетін канал хакастың хоостыра. И анаң, ам уже телеграмнарда тоже группалар пар. И ол группаларда минче кізі пар, оларнаң хада мин телеграмда аймасчам. Но пока андар мин хайдағ салбинчам. Анда телеграмда даа ӱгредерге чарир, но ниме. Но телеграмда даа ӱгредерге хайди тілге чарир анда ӱгренерге. Ол полызығ оңдайнаң. Че иң артых, мин санапчам, кӧнгі туста, хайди мин сағынчам, ол Миро. Ол ӱгредіг нимеге килістір. Піс ам мында хоостапчабыс, а Миро даа идӧк хоостирға чарир анда. Ну, анаң смартфон, ну, чӧрінде мин адапчам приложениелер, ну, пу Телеграм, я. Хайдаң алчам информацияны. Ну, пістің ӱгредіг, ХГУ-ның ӱгретчілер, олар сығарыбысханнар кинделер хакас тілінең пар, Инга Людовиковна, нимелер, кем, Чебодаева. И школадағы кинделернең тоже тузаланчам, школьный учебниктер. Тоже PDF формат олар итіпскеннер, интернетте табыларға чарир. Миро, пу сағам мин анда тоғынчам, пу платформада. Хотя платформаның аймахтары кӧп, олар толдыралар. Ну, оларның ам ікінҷі платформазын ӱгренчем, Прогрессив.ми. Я. Миро. Я, ну, Миро, ну, нимезі мағат, ну, ниме. Анда мындағ доска, и хоостирға чарир. Хайдағ даа кізіге анда ӱгредіглер апарча. Математика полар, формулаларны кире сурчазың, я, хоостапчазың. Мында, конечно, мындағ планшет полған полза, хоостаҷаң чізе. Хоосчыларға хоостирға чарир. Олар хоостап, анаң андар ызарға. Ниме, оңдай пар. Ну, в общем, Мироның анзы мағат хоостирға доска. Тоғазыға килген чииттернең чоохтасчабыс. Ағбан городтың чуртағҷызы Валентина Николаевна пос сағызынаң ӱлесче. Презентация искем, кӧңніме най кірче. Ӧрініс, что пу чылларда андағ возможность пар, и платформалар, мындағ ортых ӱгредіг табылған. Анзы най мағат, наа ниме, я. Пу хакас тілін апарарға даже ортых ӱгредіг. И сағынчам, сағынған кізі, кем ӱгреніп аларға хакас тілін, прайзынға есть возможность. Хоть син хакас пол, хоть орыс пол, или анаң пасха нация. Самое главное, сағыс ползын. Мин хайдағ сағыспын килгем. Минің как бы уровень бытовой, наверное, тигі. Пос тілін тирең арах ӱгреніп аларға чарир мағаа. Минің адым Карачаков Леонид. Мин Ағбан городта тӧреем. Тоғынчам мин национальный гимназияда, федеральный марығлар иртірілчем, педагог-организатор полчам. Ну, кӧңніме кірче, пістің пулы, наверное, тус, хаҷан тадар тілі прайзына может ӱгренерге, если піс анда школада ӱгренгебіс, мин туста, я, школада, да, факультатив, Ам интернет уғаа толдыра возможность ӱгренерге. Чоохтим, хайда можно, вот, кізі тіпче, мин тадар тілін пілбинчем. Ну, хайди, мына пар, мында сайт пар, педагог пар, прай система пар, кір сайтха, ӱгрен, и всё. Хынығ, ну, хынығ, паза хайди, ам андағ проблема чоғыл, ну, информационный век чуртапчабыс. Пожалуйста, кір, ӱгрен и чоохтас. А пасха сағынза сидік кізілерге чоохтазарға. Аннаңар, ну, піди сағыс чоохтаспинчалар, но чоохтазарға сидік даа ползын, всё равно кирек, хоть кӧместең, кӧместең. Пос тілін пілчеткен, пос тілінең чоохтасчатхан даа ползалар, олар тӧреен тілін уламох алғым тирең пілерге сағыстығлар. Ну, мин сағынчам, кирек, ну, ноға прай пістің ибіре же толдыра чоннар же, там, алтаецтер, якуттар, тувинецтер, буряттар, ну, народтар толдыра, іҷең-абаң, ууҷа, ағаа, пу чирнең, и прайзы пос-постарыбыс, мин чииттер истіп алып, олар чоохтапчалар, ну, меге тадар тілі кирек чоғыл. Но мин піди сағынчам, ну, пірееде оларда чоохтапчам, что син сначала аны ӱгретібіс, чоохтазып ал, кізілерні истіп ал, хайди чоохтазар. Аның соонаң уже позының, хайди выбор ит, я, кирек ол сиге, алар кирек чоғыл. Но мин сағынчам, ол кирек, потому что, ну, паза уже пістің тадар, если піс тіпчебіс, піс тадарбыс, ну, значит, ол, ну, хайди ползын, тадар, значит, тілін пілерге надо. И пусть прай народтар тоже кӧрчелер, что піс пос тілін пілчебіс, ол кирек піске, и хайди даа ползын, хомай, хандырығ тус полза, кирек пілерге, и всё. Пос тілін пілбезе, піс же как сірербіс, читірчебіс. А тіл ол основной ма? Сағамғы туста тӧреен тілін кирексіпчеткен чииттерібіс пары чахсы. Анзы кӧзітче, тілібістің таңдағызы хайди даа полар. Паза хоза кемнер хакас тілін кирексіпчеткенін пілерге хынығ. Сағам минің 3 чыл аразына тоғыста кӧп нимес, опыт кӧп нимес, андағ даа полза, пір тӱрк чирінең кізі килген полған интернет хоостыра. Вот аннаң там Нурай Гюнеш, я. Пасхалары килгелі, хайди-да Испаниянаң хайди-да кізі полған, Бразилиянаң хайди-да кӱстенерге полғаннар, я, олар мағаа паслааннар, анаң хайди-да палғалысының киліспин парған. Пір чӱзінең чоохтаза, кем-де ноға-да ӱгренерге сағынча. Хакастар ла нимес, пасха кізілер ӱгренерге сағынчалар. Ноға, пілбинчем. Пістің хакас тілінең, піди, орыстар даа айласчалар, ол, кӧріңер, хайдағ ниме. Хакас тілі хоостыра пістің Российская академия наукта член-корреспондент пар. Дыбо Анна Владимировна. Ну, я, член-корреспондент хакас тілі хоостыра, ол ниме, ол тӱрк тілінең айғасча. Хакас тілі хоостыра ол кӧп нимелер. Итлер салған ана пір сайт, а дальше корпус хакасского языка. Андар кил, постың алҷаастарын сыныхтап аларға чарир текстерін. Я, ана андағ сайт пар. Ол ана айғасча, орыс кізі, карьера ит полған. Аның хоостыра аның хыринда нинҷе-нинҷе кізі тоғынча, ол нимес, анда Мальцева пар, ещё кемнер дее пар. Кізілер кӧптер. Піс оларны пілгілебинчебіс, но олар айғасчалар. И тӱрк чирінде идӧк, аны кӧрімге алза, тӱрк чирінде анда, вот, хакас-тӱркче сӧстік пар, я. Вот. Словарь пар уже, тӱрк чирінде. Интернет хакас тілін тиксі телекейге читіріп пирерге тимде. Анзынаң тузаланарға кирек, тіпче ортах ӱгредігнің ӱгретчізі. Уламох пасха даа чоннарға пістің тіл кирек полчатыр. Пос тілінеңер сағыссырапчатхан кізі хоза паза пір наа пастағынаң пісті таныстырча. Пілбинчем, анаң даа хайдағ салтарлар полар. Че сағам мин чол амны пастапчам чоохтирға кирек. Пӱгіннерде сағыстарда кӧп, хас полза кӧп пар. Радиодаң. Паза пу ӱгредіг киректері хоостыра кӧргенде, ам интернет-радио ит полдым. Ам мин сайттар ит, ағаа ӱгрен полғанда, интернет-радио улуғ сайт ол. Ол сайт оңдайы. Сағынчам, мин аны хаҷанох хайди-да ит кӧрерге сағынғам, ам ит полдым, хайди полза, ниме. А ол мағаа полызар, ӱгренерге кирегінде. Мин позым айып полдым аны. Интернет радионы. Че аны кізілерге дее ис оңдай пар. Да, кирек полза, сағам мин аны. Так, ну, ВКонтакте пар, анда кемге кирек полза, мин ссылкалар сылып пирем. Анда тыңнирға чарир сарынны, хара тузы, тохтабин анда сибдей сарнап парча, хайдаң полза. Ӱгредігліг піліс пирчеткен радио. Орыстап чоохтаза, образовательное радио. Я. Андағ радио поларға сағынчам. Кӧзідімге алза, хакастың кізілер мин ӱгренчелер. Мин оларға пирчетем, я. И олар анаң пос аразында чӧріп, тыңнап аларға кирек оларға. И оларның, чтоб ол, ниме, анда материалларны чӧре истерге чарир оңдайлығ чіли, вот аның ӱчӱн пирчем. Сағам пу радиода Сибдей Томның на кӧглерін истерге чарир. Хоза таныхтаза, Сергей Майнагашев чиит тузында Ағбандағы музыка училищезін тоосхан. Пір туста кӧглер, сарыннар пазып айғасхан. Иди аның кӧглерінің ӱс чыынды чарыхха сыххан. Хакас тілінің ӱгредігліг радио тӧстеп алғаны ол ідӧк наа ниме, аны тилітсе, кӧп чон тыңнап турарҷых.